Alu, guna ras kurang. Berngi enda laksanaken jabu-jabu online. E maka, sampe si benaken renungen online enda, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas penemanindu kami kerina anak-anakndu. Berekenndu kejuah-juahen man kami ras pasu-pasundu pe. Malem ate kami. Ngeranalah Kam man kami kerina. I bas kami begiken ras ndalanken perpulungen jabu-jabu secara online, i bas begiken katandu si peseh kemahenndu, Pendeta Januar Ginting. Sebab Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta, ibuat kami i bas kitab 1 Korinti 10 ayat 23 seh ku ayat 33, bagenda Kata Dibata. Ula kita jungut-jungut bagi si nibahan, setabi kami ayat 23 seh 33, lit kalak ngatakenca, kai pe banci ilakoken, tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ula ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban. Kerina daging si dayaken i piga banci ipanndu, alu la pada nungkun-nungkun i bas pusuh peratenndu. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Doni enda ras kerina isina Tuhan kap empuna." Adi sekalak si la tek man Jesus Kristus niloka man ras-ras, janah tetap ukurndu ndahisa, panlah kai si idangkenna man bandu alu la pada nungkun-nungkun pusuhndu. Tapi adi lit kalak si ngatakenca man bandu, "Pangan enda enggo ipersembahken man berhala," ula pan pangan e erkiteken kalak si ngatakenca man bandu e dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu e. Banci jadi lit kam ngataken, "Engkai maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenku? Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna pangan e, engkai maka ipandang kalak aku, sedangken kukataken nge bujur man Dibata kerna pangan e?" Dage kerina si lakokenndu subuk pangan ntah inemen, bahanlah si kerina tama kemulian man Dibata. Ula ibanndu kitik ukur kalak, subuk kalak Jahudi ntah pe kalak perbegu ntah pe perpulungen Dibata. Bagi aku erpala-pala erbahan si ngena ate kalak si kerina i bas kerina si kubahan, labo keuntungenku si kudarami, tapi keuntungen kalak si nterem, gelah ia terkelin. Seh jenda me kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mekatep kita jumpa ras perpulungen si ngerana nina, ya, Pak Pendeta, lit melala larangen si arus kulakoken matuhisa. Kenca kin aku enggo masuk perpulungen. Si enda la banci, si ah la banci ras si debanna. Sedangken nterem kalak ngelakokenca i bas kegeluhenna. Jadi semakin aku masuk ku bas perpulungen, ya semakin banyak larangen si harus kupatuhi, sehingga enda membuat kebebasanku menjadi terganggu. Nah, senina ras turang, payo kin bage? Makana adi sinen ku bas Pustaka Si Badia, kecuali erbahan kejahaten, kecuali erbahan dosa, Alkitab Pustaka Si Badia mereken kebebasen man banta lako ndalanken kai saja pe. Ya. Banci nge kita ngelakoken si A, ngelakoken si enda, banci, la lit larangen. Selain guna ngelakoken kejahaten ras dosa, e ngenca si la banci silakoken. Janahna senina ras turang, ukurenna e me kap kengasupenta guna ngenehen, mengevaluasi, menilai kai si lakoken kita, erguna nge, erguna man dirinta nge, erguna man kalak si deban nge, janah mpermuliaken gelar Tuhan nge. Kai pe banci silakoken adi ngasup kita menilai apakah sibahan kita membangun nge, mpehuliken nge. Ola kari malah sebaliknya, ncegaken, ncernaken. Ncedaken dirinta, ncedaken kalak si deban, ncedaken gelar Dibata. Bahkan mengarah kepada perilaku destruktif, menghancurkan, destroyer kita, penghancur, perusak. Senina ras turang perpulungen Tuhan, adi memang kin erguna, adi memang kin membangun, ertina mereken kiniulin man dirinta sendiri, mereken kiniulin man kalak si deban, mpermuliaken gelar Tuhan, tentu enda me si perlu silakoken tep-tep wari, seh maka kai silakoken e menjadi sada kebiasaan. Kebiasaan silakoken e menjadi sada budaya. Dan budaya silakoken e menjadi tradisi. Tradisi silakoken menjadi identitas diri kita, anak-anak Tuhan. Tapi adi bersifat destruktif, merugikan, menghancurkan, maka kita kalak si tek perpulungen Tuhan ilarang adi silakoken si enda. Senina ras turang perpulungen Tuhan, maka i bas renungenta berngi enda, Rasul Paulus menegaskan bahwa kai saja pe silakoken, apapun yang kita perbuat, senina ras turang, min siukurken, min silakoken e, e me kap seh ku mpermuliaken gelar Tuhanta. Ola sebalikna, mempermalukan nama Tuhan. Enda me si tegasken Rasul Paulus, senina ras turang. Rikutken ras si e, perlu sitimbang, siperdiateken. Apakah perbuatan kita itu, perbahanen kita enda, seh ku berdampak ku bas keselamaten dirinta, mengarah ku bas keselamaten kalak si deban, bahkan arah perbahanenta nina Rasul Paulus, min gelah kerina kalak si langa tek man Jesus banci ia reh ku Tuhan arah kai si lakoken kita selaku kalak si enggo tek man Jesus. Ola, sebalikna, justru erbahan kalak si deban tanda petik alergi, tidak mau, atau bahkan menolak Kristus. E maka ikataken i bas renungenta enda bahwa kehidupan kinitekenta la hanya untuk out ke in, dari luar ke dalam, tapi bagaimana kita dari dalam kita berdampak keluar. Arah e babai kalak kerina reh ku Tuhan. Dan ini adalah dampak penginjilan, pelayanan si harus dilakukan kita. Banci saja memang, ya, kai si bahan kita mehuli siakap. Sebab yakin kita ngena ate Tuhan. Rasa erguna man banta. Kai maka akapndu i bas perpulungen iarapken gelah min ola maba ras muka, buka iPad ntah handphone asum ibadah. Memang sada sisi man banta la masalah, sebab banci jadi handphone ras alat elektronik si pake kita asum beribadah, asum begiken khotbah, itu jadi sada perenungen, sada penambahan materi khotbah si jadi bahan i bas wari e. Asum serayan Tuhan berkhotbah, menjadi materi man banta, sue ntah lang. Janah enda banci pebagesi kinitekenta i bas dirita, tapi banci jadi asum kita mbuka alat elektronik e, temanta kaus kemuhen lebe ras pudinta, minter ceda kinitekenta. Ada ia sekalak serayan saja, sekalak jemaat saja pe si tutus i bas Pustaka Si Badia italangi dingen alat elektronikna. Erhandphone kang ia. Darat kandu iklan i bas materi si baca kita bas handphone ndai, akapna kita enggo cilanglang dahinta. Sehingga menjadi batu sandungen man bana, la membangun kinitekenna. Maka nina Paulus si enda ula silakoken. Sitahan dirinta guna ngelakokenca. Enda me si jadi contoh kitik man banta. Termasuk i bas budayanta, baik budaya kita kalak Karo, bage pe budaya modern enda. Kerina min tama kemulian man Dibata. Kerina min erguna man kalak si deban, erguna man banta. Enda me si jadi penekanen man banta si ngeras Tuhan. Budayanta Karo enda, si lit nai nari seh genduari, min sipakeken si sentudu ras si ngena ate Tuhan. Tapi si lanai sentudu ras si ngena ate Tuhan enda ulanai sipakeken. Ngerana man kalak si enggo mate. Ndalanken tradisi sidekah si nina Pustaka Si Badia rikut ras gerejanta enggo enda penyembahan berhala, ulanai silakoken. Tapi lit budaya enda si tetap banci mpermuliaken Tuhan. Terus silakoken. Budaya gotong royong. Sisampat-sampaten. Mehamat man kalimbubu. Metami man anak beru. Pehaga senina. Ras melala denga, enda si mejile si perlu silakoken. Termasuk budaya modern enda. Budaya modern si lit i bas paksa genduari e, informasi teknologi, alat-alat elektronik ras si debanna, mari sipake e. Arah WhatsApp-ta, sitenahken, sipersingeti temanta gelah reh ku perpulungen. Arah Facebook-ta siberitaken kerna kesaksinta. Arah teleponta sidilo, siajuk temanta gelah reh ku perpulungen. Ras enda tetap siperluken. Jadi marilah, senina dingen turang perpulungen Tuhan, siukuri maka sidalanken apakah kai si idalanken kita erguna man banta, erguna man kalak, mpermuliaken gelar Tuhan. Adi e lit, mari silakoken. Tapi sebalikna, adi man banta pe la erguna, man kalak pe la erguna, ncurnaken gelar Tuhan, mari genduari sitadingken e kerina. Silakokenlah kerina guna tama kemulian man Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Pasu-pasundu kami, bereken kengasupen man kami guna ngasup menilai apakah perbahanen kami e, silakoken kami e, kebiasaan kami e, budaya kami e, tradisi kami e, gaya hidup kami e, erguna man kami? Apakah erguna man kalak si deban? Apakah mempermuliaken gelar Dibata? Adi e Bapa terjadi, pengasup kami guna ngelakokenca. Tapi sebalikna, harus kami nadingkenca i bas kegeluhen kami i babo doni enda. Endam si seh katandu guna ilakoken kami. Bujur Bapa, sebab Tuhan Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin.